M bi nya n yuri ye fiila bi luri ye ka n ti nya n yuri ye ʒini duu ye ka fiila lu. Man bi nya n yuri ye a maraba n diabila eh Naagɔro. Wuma n daa wum ninkura yɛligu di kpɔbu ka n daa kpaɣi maa. A ni ku mali n dɔɣi n daam n yi n ta n nahi hali ti dɔɣi a bihi ŋɔ eh? ka n yi daa yɛn lihi ninkura yɛligu n daa naan ku kpuɣi a a bia maa bi po ni bi niŋ a barika kaŋ a bi dɔɣi n ku yi hali ni piɛlli bihi ŋɔ bɛ yi ku zaŋ bɛ nuu ti shihi binshɛɣu kam di ti niŋla kpaŋ ka bi di Nyin ŋun bi ŋɔ bi ti ʒini ti mahali gbuni gba di leerila ti kuuni. Din ka n yɛli maa a a bi kpuɣi a paɣa o bihi bahirila yoli a zaŋ o dɔɣi bia kam bɛ bi niŋdi a barika. Ni yɛla ka a fo ʒiya a ka a yɛn labi ma shɛm. N biabila bee ka laa ka a di yɛn yɛli ma maa? Ka n yɛtɔɣa ka a yɛri ma maa? N biabila a yɛliya ni man bihi ŋɔ ŋuna kaŋ a bihi bee n bihi? A na mi ku wum ni paɣa be o yiŋa ka dɔɣi bia? Ka daa bi yoya ka n daa yaa dɔɣi ti ma maa. A daa bɛ ni n dɔɣi bi yoya ti a, amaa bihi maa nyini m-bi yuli ba. Dini nti chɛ ka bɛ ku tooi ku bukaata ti a maa. A ni yuuni biɛhinli bee m-be biɛhinli bihi maa, o yuli ba mi. Din ka Dagbamba yɛra ni a bi biri, a ku chɛ. O birimi ka chɛ. Ka m bi birimi. Din ka a biri. Tɔɣisi Naawuni zuɣu, a na mini ku yuli bia, a mi bihi maa ni gbɛri shɛli. A ni ʒiya ŋɔ, a haai mi zaŋ ma niŋ ka m mi na laɣim kpari bɛ duu. Ti ni dɔɣi bi shɛba maa zaa, ti zaa bi mi bɛ ni gbɛri shɛli. Din tooi paai daba ata, daba anahi ka ti bi nya bihi maa gba. Ban zaa ti saɣisi bia nya nya bee buɣu niŋda, a na mi zaŋ a bia chaŋ shikuru. A taba zaa bihi chaŋ shikuruti ŋɔ, a bia na mi chaŋ shikuru. Ka hali di ku pa shikuru gba, ka tuma kaapinta beni, teela beni, bimbɔ beni, a na mi zaŋ a bia n-kpɛhi shikuru. To a yi birimi ka chɛ ma, a bi yuli ba, di zuɣu a ku tooi bɔri ni bɛ yul a. Ka bɛ gbɛrila yiŋa mini yuŋ m-paai bɛ chaŋ ti be boori maa ni, bɛ kuli chaŋ gili hal laa ka biɛɣu ti neegi, ka di yi ti su bɛ to so kpalina ni o zula so biŋkoogu maa. Ka bɛ gbɛri yiŋa. N daabila, bɛ ni bi gbɛri yiŋ maa, ya duu n-kani. A haai zaŋ ma niŋ, zaŋ ma dɔɣila a bihi maa. Duu beni, a taba zaa ku niŋdi du kpula ŋɔ, a ku kpaŋ a maŋ niŋ du kpulli ni ti kahi chaŋ ti beni, ka a nyari bihi maa ni gbihiri shɛm, ka nyari bɛ ni neeri shɛm. Daa duri wala ka mali mi ka bi niŋ maa, mi n-ka mi. To a ni ka maa yaa, to a mi di di ku tu ni a di baŋ a ni yɛn niŋ shɛm, mi gba di ku yuli hal di gaŋ bee di yino, dihi ayi ka bɛ gba di niŋ binshɛɣu. Di zuɣu a ni bi biri maa, a ku chɛ. Nira ti ku mali paɣa ka ku yɛn yɛl o ka o nyɛ naŋgban bibibibibibi ŋɔ maa, dina n-ti su ni bihi niŋ bia bee maa. Ɛɛn, to ni yɛri ma ka a bi vɔri mi ka zaŋ to ni yɛri ma ka m mina n-nyɛ yɛn yɛn bɔhi mi. M biabila, to yɛn bɔhimi ka a yɛli ma yɛtɔɣ gaŋ. A na mi n-ku nya ka bia ku yiɣisina n-ku be boori ni bee n-ku chɛ n-ginda ka bi mi o ni gbɛri shɛli. Ŋuni m-be yili ŋɔ, ŋuni m-be yili ŋɔ ka ku bukaata. Ka bɛ mi boori maa maa, bɛ mi n-kuna ti dee n-zaŋ kpalimi pi shɛli ti a mi ti ni nya maa, ti ni nya shɛli ŋɔ. Bɛ niŋdi laa. Bɔɣa wuhi ba ka ni bi zaŋna ka bɔɣa wuhi ba tuun dini ka a zaŋ ba niŋ bee shikuru dini ka a zaŋ ba niŋ. Shɛm ka ti yɛma nim bi tiri ba laɣa dira bindirigu ka yuŋ ka bi dira din nyɛ bin bi n bɛ yiŋ ka yiri gɔri sambani ni maa duu n kan ka bi gbɛra mira ŋun zaŋ ma niŋ shikuru ka ban zaŋ so niŋ shikuru din daa yaha laa pampam ka bi daa pun dɔɣi ka ti bɛ puuni kɔra zuɣu ko maa lan kani maa zuɣu bee ka ti bɛ puuni kɔra n zuɣu n daa gbani ka baa gbaa Ban daa ʒi gba ni chaŋ ti nyu kom. Yo, ka bihi ti ku ko di pa forest ni ka bi doli ti nyuri fari. Na boori maa ka bi bɛ de hankali ti ban yiri bi liɣiri eh, nɛma ka deeri kaaya liɣiri. Bɛ banim bi wumsi ba. Ti saha maa din daa be shɛm maa laa n-lan nyɛ li pumpɔŋɔ. Wula ka bihi bi paai yuun pinaanii? Bɛ bi paai yuun pinaanu ka a bɔra nyin nyin binjaɣinli ŋɔ ʒiya ka bɛ bɔri na ti dihira. Ka yi ni ti di yɛli, Nyin di daa tu ni a yuuni ba ŋ-ŋɔ time, ka nyin lee ti lan ʒiya ni bɛ kana ti yuuna, ka a bi mi bɛ ni jɛri shɛli, a bi mi bɛ ni diri shɛli, ka yi ni di yɛli, A ba n-di a bi lahi. Nima, naanzu yɛn nyɛla ka a bi yɛ maaga maa ka lahi ma ti waani ni di yi ti nyɛla a nyɛ maa ka kama Ti ti ʒila ti mini ka ka taba, niŋ yuli saba. ti Ka ʒimi nyɛ n-lɔri ka ti ti tooni taba. n bɔri ma N daabila a nyɛla a diri. Ai, wula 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 a yɛn ta diri a tada mini a takahi waai. Daa bee n-doli ti. Hey, nyini, hey, fama n na mi n-la nyini ka ti ʒiya maa. A gba na mi n-la nyini ka ti ʒiya maa. Yuŋ maa a saya ti crown shɛli kaman hali ni na ku ʒiya yuunda ka bi garigi ŋɔ maa kaman n na bi baŋ binshɛɣu din na chɛ ka n suhu na bi tima ni n garigi ma di fiila maa. Eh? Wula e nyini paɣabila a nyimi a mi suhari pam n bi understand a way n ŋɔ a ti ti ku chaŋ mission a ku yɛn bemi laani ginda n ti pooli nimaani tiba maa bi yɛli ni a valli a bɛ niŋ mix la limit a ku yɛn mix li mi yaɣi paɣa mi n nya a understand O niŋla koko o mali liɣiri o ni nyari liɣiri o mali n dari koko mini sima nyura maa mi mi koko mini sima you see hey nyini hey thank you di gba beni eh ala na nyin kpam o ma polo ala na nyin kpam o ma polo a polo gba polo mina ku ti ti mali ta Thank you. Thank you. Hey, forget me yɛli ka ti chaŋ ti bahi hey chɛliya ka ti chaŋ ti bahi naa ti sapun niŋ binshɛɣu la To, yi suhu ti ŋɔ, domi Dagbaŋ mi ni boligu dee m-mali yɛma. N tɛha pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka n dee m boli ya ŋɔ zaŋ kpa ti ni pun niŋ shɛli ni di na tu ni ti niŋ zuɣu ka m boli ya maa. N yɛli n yɛn puhiya pam ka paɣiya ni yi ni tooi tabiri sɔŋdi ma shɛm bee ti ni tooi tabiri sɔŋdi tab shɛm domi ti dɔɣiya. Naawuni bi ti ti binshɛɣu, o ti ti la bihi. Naawuni mi ti a bia, o bi ti a mi ni a zaŋ chaŋ daa ni ti kɔhi n-di liɣiri bee a chɛ ka bia maa nyɛla bin gbaari o zaŋ ti a bee ka a nyɛ bin gbaari o zaŋ ti bia maa. Tiŋ puuni lihi shɛba maa n puhiya pam ka paɣi Muhiba o mini o tizɔbihi maa bini n-kpalim shɛli ka ti ku lan zaŋ ti zaŋsim zaɣa niŋ lala bihi ŋɔ maa ni n yuli ba ka ti ku yuli o bihi nim maa shɛm maa ka Naawuni bahi baaba gba zaŋ ti ti domi a ti wum ka bi yɛli ni ti palli zuɣu bia di pala bi zaŋla bia maa n leei ka o taali doo pa palli ka niriba doli di mi pala kamani bia kam ŋun ʒi palli zuɣu n nyɛ palli zuɣu bia a yi dɔɣi a bia ka bo dooshɛ suŋ n ti o bia maa a yi yɛn dɔni yuŋ ka a nyɛ o ni yɛn dɔni shɛm bɛ ku tooi booli palli zuɣu bia amaa a yi ku kana n-ti kpuɣi a paɣa n-gɔɣi paɣa maa doya ka yooi a nuhi ni a binzuŋ n-lihi ka che bia maa ŋun na ka hankali shɛli o ku yiɣisi o taba maa ni be palli zuɣu nyɛ ninvuɣ yino maa o gba yɛn chaŋ nti pahi bɛ zuɣu Dagbamba mi yɛri yaa zuɣu biɛɣu n-loora zuɣu suŋ din bi loora. A ni nyɛ doo, to di zuɣu yaa n tɛha zaŋ kpa bihi ŋɔ maa polo. Di chɛli ka bihi maa hali yi ti go, di chɛli ka bia nya o suhuyubu. Yimi di chɛ ka bihi maa ka gaaba be yi mini ba sunsuuni. Di lihiya ba kaman m mini Muhiba ni be shɛm ŋɔ. Man daa ti baɣili o moto zaŋ tahiri shikuru ka n zo so boli maa ti bɔhi ma ni m zɔri vi. N laɣila bihi ŋɔ mi n da pali m maya. Ka bɛ yɛli ba nyɛla laa ka yɛn pun kpabi kpabi o bihinim hali. Mi laa ka n kpabiri bihi. Ti yaannim baa n daa niŋ shɛli maa bɛ saha n daa bala ti gba saha m bɔŋɔ. Di zuɣu chɛliya ka ti yiɣisira n lihi bihi maa domi a ku yɛn dɔɣila bia ka so ku mali o bia ka naan lan bɔri ni bia maa na nyɛ bibila o pa so kamani bia ŋɔ ni ʒiya shɛm ŋɔ ka a bɔri ni bia ŋɔ chaŋ ti taai liɣiri ka a di tuun din ka o yɛn tum nyɛ liɣiri kuli muhiba tuun din ka o ku yɛn tum nyɛ liɣiri bɔla nyɛ palli zuɣu bia palli zuɣu bia nyɛla a yi bi bo dooshɛ suŋ n-ti bia palli zuɣu bia nyɛla bia na bi saɣi daguli ka a zaŋ daguli ti o ni o yi nti kɔhi karati ti a ka a di o yi o yɛn kpalila palli maa zuɣu o yɛn nyɛ palli zuɣu bia bia yi ku yiɣisina ka di ku nyɛla yaa ŋun yi yina o ka luɣu shɛli o ku tooi gbe nyini ba ŋɔ sani bee a bi bo dooshɛ suŋ zaŋ ti bia maa ka o ni tooi di o na o ni bi nya dooshɛ suŋ ka ku yi sambani maa ni dii ku miri o yaɣa o yɛn ti kpalim gba o bi kpali sambani ni ŋun yɛli ni o chanila Ankara bia mi ku chaŋ Ankara zuŋɔ sani n-chaŋ biɛɣuni o gba leela palli zuɣu bia maa o yirigim maa bee pa lala to di zuɣu sɔŋ n yɛma yi gba maŋmaŋa paɣaba n-nyɛ ya sɔŋ n yɛma ni yi ku sɔŋ ba shɛm yi kɔna Chɛ ka ti zaŋ ti zaŋsim niŋ bihi ŋɔ maa ni. Bani n-nyɛ ti dahin shɛli kpamba. A bia biɛɣu yiɣisi, biɛɣu neeya a yi yiɣisi ka a lihi viɛnyɛla ka a bia chaŋ shikuru. A yi chaŋ ha di dii chɛ o bahi lala ka a dolisi m-bɔhi tichanima m bia maa kanna o kpaŋdi o maŋa wula n-nyɛ m bia maa di yi mali a ni tooi sɔŋsi bia maa shɛm o yi kuna ka a gba ni tooi sɔŋsi o. Ban yɛri ba saha shɛli kam to ban yɛra bihi ŋɔ maa bani n-nyɛ ti hoo. Ti ni ni ʒiya ŋɔ ti bomma zaa di simsi ni ti kpɛm kurila ti daariziki ti binshɛɣukam n-niŋdi bihi maa ni ka bɛ gba sa ti yiɣisina n-lihi ti. Amaa di chɛ ka a kpee lihi o bia viɛnyɛliŋga ka a bi lihi a bia ka ti lihiri ni o mini a kpee maa ni bɛ niŋ zaɣ yinsi di ku tooi ku niŋ. Ka paɣa kpuɣibu n-nyɛ li lihibu maa, ka N bia daa dɔɣibu yi n-nyɛ li yɛrimi lihibu saha maa. shɛlikam ni lihibu maa n-nyɛ bia. A dii bɔri bi yɛn gba dɔɣimi m malila bihi ŋ-ŋɔ m malila bihi ŋ-ŋɔ ka lala kpaŋ maa maŋa ka a lihila bihi maa viɛnyɛliŋga ka yuŋ paagi ka a nya a bia dɔnibu pɔi ka gba naan dɔni. Amaa di ʒiya bia na bi kuna o yiya o kuna hoo o bi kuna hoo hoo ka a kpe nti dɔni ni o ti kuna bo saha. M mi tɛhili ma di ka n yɛrimi bee ka a di taɣi a bia n-zaŋ tali maa kari a ni zaŋ o tali maa kari ni o ti kpuɣi bo bee bɔ ka o yɛn bo n-kuna ma a ku yuli ti ya ŋɔ gba kamani tiŋkpaŋ ŋɔ a ni tooi ku nya teela tuma bee bɛ ni niŋdi zabiri maa amaa zaŋ o tali ni o chaŋ ŋun sani ka o yɛn sheegi ka a tooi nya gom duu n-zali a tooi dihi la di zuɣu a ni yɛli maa ti wumiya ti ni ku suhi Naawuni sɔŋ ti Naawuni yiko ti gba ni yuli ba N-tɛha pɔi ka yi zaa yiɣisi m-bɔri ni yi lɛbila chichanim ya ŋɔ. Yi mini yi tab yi lahi ʒiya. Ŋun ti ku yɛli yɛn chɛmi ka bia chaŋ ka a ka a yɛn chɛla. Nyama kpaluu beni, teela beni, zabiri malibu beni, bimbo bɛ wuɣiri dee yɛri yɛri binyɛra baajinima namdanima malibu bin tuma pa yaɣaya kamani dee n zaŋ ti o. Ka mi yaa n bia maa kpe ka o be. N biabila, ka wula lee bala? A boli tim na ni ti laɣim daŋ laɣiŋgu, di zuɣu ka a boli fajimanim zaa na kpe ŋɔ maa. Ka wula ka a lan yuun ti gindi la? A yɛrimi bee ti kpɛm duu ka a ti yɛli ti din beni, amaa n chaɣ ti bilisi ŋɔ maa, amaa di bi niŋ. Pa duu kpɛbu yɛtɔɣa n-nyɛ ni boli ya booni shɛŋa maa, m mini pun boli ya la. Fajima nyin ka m bɔri maa. To daliri din chaɣi n taɣi yi laɣi yi mini bia ŋɔ maa zaa ha yaa m bɔri ni m baŋ yi baŋ ma mi zuŋɔ. Daliri shɛli din chɛ ka yi ŋɔ zaa ha sokam bihi niŋ niriba kaman bihi maa pɔ Naawuni ni bɛ ku lee daadama. Yaani o bihi ban be Ankara maa bɛ mi ku zaŋ liɣiri tali na ka o tooi deei li m-pii da naw guuna yili ka chɛ n-da kawan kpalaŋa. Marisa a baŋ ni ka laɣ bihi bala. Ka bɛ ba mɔŋɔ maa ŋun na mi ku yɛ binyɛra gba ka yee ti ma ŋuni ŋun nyɛ ŋuni hali nyin nyɛ bi kpɛma tima ka a fa yɛn ku a maŋa di pa tima ka a yɛn fahi naɣasundi ka a yɛn piɛbi bɛ o m mi yɛlli ka so wum to n zilisi haaji Neen kpariba n zilisi haaji a daa zaŋla o puli maa na ti kuli ma maa a lima paya a daa chaŋ ha n ŋmaa ŋarim ʒili ka bi zaŋ a ti niŋ shikuru ka a chaŋ hali ni toliŋ wula ka di daa ti bahinda Wula ka di daa bahindi ma? wula ka di daa bahinda Pata gɔra daa zaŋ a ti puli maa ni ka a yɛli ka puli maa dama hali to din chɛ ka yi niŋ silisiri yɛm maa nyin jaato ka so ka bɛ dini ka yɛn gbaai kuwa maŋ yɔɣu An yɛri yɛltɔɣa shɛli maa laa bi niŋ ninkurigu tu na yɛm maa bɛ maa bi na bi zooi bɛ hankali na bi saɣi la ka a yaa ku bɛni ni ŋuya n ka yɛltɔɣa shɛli ni yɛla a zaa ni yɛn di a pia ni nyɛ shɛli lima kpalaŋa ku lima so a kpalaŋ shɛm Lima kpalaŋ a kpalaŋ ku so a kpalaŋ maa shɛm din ka n bɔri a ku lihi ka nyɛ gaɣa shɛli a zaŋ shɛm maa bo gaɣali bala pa ti ma ka kaha niŋ di puuni maa daa duri wala yi tam mɛla ya yi tam mɛla ya n zaŋ bi ba niŋ ti niŋ a zaŋ shikuru bihi ŋɔ n yɛ piɛlli bihi ŋɔ ka yɛli a zaŋ shikuru bihi maa ban tabi ma haji n tabi ba haji A yi binshɛɣu din ku chɛ ka ti ni ku chɛni ka pa ninsalinima ŋɔ awo ka binshɛɣu m po Naawuni chɛɣu ti paagi Ankara chɛɣu ti paagi Ankara ti yi paagi Ankara ɛɛn fara nyini maŋ a ni taɣi nina lihi ti m po Naawuni bɛn yɛli a yɛltɔɣa pam ni a ni zaŋ ti kana ti zali wuntaŋ shɛli n yɛri ti diri a maŋ ŋɔ m po Naawuni man suhurila Naawuni a ni nya a ni niŋ binyɛri shɛŋa chɛɣu ti paagi Ankara yi a yi ŋɔ ka ti bɛ Nyama. hali di bɛ n paai gba nyini a lahi paai chira yaa nya paai chirili Nyama n biabila paɣa suɣuro nyama zomya Naawuni a nyɛ yiŋɔ o ni bi zaŋ ya kpɛhi tuma zuɣu bee o ni bi zaŋ ya niŋ shikuru zuɣu a nyɛ yiŋɔ. Tuun shɛŋa din ku be Ankara di noli n-lan be yiŋɔ ka ti beni maa. Di zuɣu zomiya Naawuni Ankara maa ŋuna n suhiri ya mi chɛ ya li chɛndi. Deeya yiŋɔ ka mɔri yi nyɛ tuma. N ma tuma ka yiŋɔ. Oi! Shikuru ka a bahi zaŋ ba niŋ ka bɛ karim chaŋ nimaani maa bɛ bi chaŋla piriga paa. Nyama, n ba, to a nyɛ ma ŋun yaa, man ni paagi Accra. Accra maŋmaŋa n-ti leei Speakers of Parliament. Thank you. Thank you. Final. Final. Gari yi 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 miya ŋɔ maa kari n tahiri ti ku tooi gogi ba. N bo ka nin pa neegi ka yiri daa pun yɛli n ŋɔ piɛɣu ni bɛ yi naan ku daŋ maa ni. To hey hey chamiya chamiya hey za chama. Eh? Pumpɔŋɔ Ankara chaaji nyɛla ala? 2 million. Million dibayi. Ala n nyɛli? 1.5 bo. Eh, million ni de pirigili. Ni nyɛ filan la. N niɣi maa ka di gbaai yino kohi zaŋ ba zaŋ bi zaaha hali zaɣ bihi ban bɔŋɔ maa zaaha zaŋ bi zaaha ti chaŋ yi chaŋ yaa zaŋ bihi maa yi ti lahi tanliɣi na ki tanliɣiri na man bihi a lahi bɛ ankara maa N biɛla bi lahi. Ku chamiya. Gale. Dagban doo n-daa yɛya To, ni so yi bi gɔŋ ya tun nyɛ ti nyɛ tabkpaya. tabkpaya. Karim gbunni nyɛ. Eh, a a ni tooi teeni dee daari ke biɛɣu n daa kari a yɛla ka a niŋ ti tima ka nyuunda ka a tuma yɛri ba yɛltɔɣa doya N daa bi tu. a daa turi ma ka yɛn a yɛri ma la yɛlimaŋli bɛ ku yɛn ni man biɛŋ ŋɔ ka yɛn ti lan wuhiri ma hankali n gba bihi maa chaŋ Ankara ma yiŋɔ a bihi ayi n bɛni kuma bihi ayi Ankara bihi ayi pa di zaa bala to n bihi maa zaɣ kura maa ti tabili zaɣ bihi maa zaa ha n bihi maa zaa bi do Ankara pumpɔŋɔ di zuɣu yaa n tahala chira dibayi ko chira dibayi ko mani yi bi daa ayi ŋɔ yin bɔhim ma Ka bihi maa zaa n chaŋ. mani yaa chaŋ baha bi zaa bi zaa Eh, n ma ya ka leei bihi maa. bi zaa Ni bi chaŋ ti niŋ dinni. A bihi maa n beni maa pa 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 di ka bɛ ka bɔri liɣiri maa tira bee nyin dee nyin daa nyɛla wumsibu ka ti yiɣisina mali liɣiri kaman daa bi nyɛ wumsibu ka di zuɣu chɛ ka ba yiɣisina ka kalli ma bihi maa n diri ka tira ka a gba mali Ka n dee chaŋ maa a bi n bɔri ni n baŋ sa yaa chira yi saha ni yɛn gbubi laɣ shɛli eh? Ti Dagbaŋ ŋɔ bia yaari yaa n ni gbubi li. Yi bi daa yi ŋɔ nyin bɔhim ma. Na n kɔhiri li mi. Yi ai man ŋɔ yaa yaa bi gariti shɛli ka di maha. A bi mali. Ʒiya ka a nya. A bi mali. A ni daa yɛli ma shɛm maa daa bɛ ma pam. To pahi suɣulo. Ka yi ba ha chani ka m bihi be boori ni ka ban bala maa mi be ni forensi. Oi jaanli mira. Abdulahi yɛlimaŋli ka n yɛn yɛla ŋɔ ŋɔ ma a di maani ma la saawara ka chɛ ka a bihi maa naan chaŋ Ankara ni kumahi maa domin a bi mi so shɛli n bihi maa ni doli chaŋ ti be Ankara. A ŋɔ ma bi gba mi Ankara teesa maa bi gba ku chaŋ bɛ ŋmaa tiɣisi chaŋ. Amaa so shɛli ya bini doli chaŋ. Ma din ka yɛli ma laa soli maa bala. Ma ka a yo ka a bihi maa chaŋ maa a nya a ni chɛ ka a bihi maa chaŋ ka a yo shɛli maa n daam a dihila a maŋ vi n dihi tabili Dagbaŋ zaa. Ka chɛ ka ti bilichiisi ka di chani tiŋa. Domin o ni chani ni o ti niŋ binshɛɣu nimaani maa, man bihi maa, man bihi maa nɛma ʒibu ka a bihi maa chaŋ maa. Di yi pa m bihi maa nɛma ʒibu, amaa m bihi maa karachi taba. Ee ka bɛ ni daŋ ba, karachi nim nɛma yaa, ban bi chaŋ shikuru maa n-ʒiri bɛ nɛma. Ya karachi ŋun yɛn ʒi, o yɛn malila yaa, o ku yɛn malila yaa ni tooi ʒi nɛma maa n-gara. Ni bɔri ni m ba sa shɛba yaa, zambala n-nya. M bihi maa ni ku chaŋ ni ka yɛn gari maa, dini m-biɛra. Ka a pun zaŋ yɛm bimbɛri maa ni a yaa kpɛla nimaani ti lɛbu lɛbu li. A bia maa n-ku chaŋ ka tali na laɣ shɛli maa na, din ka n gba bia maa n-chaŋ ka tali m-bala. Ka ti so tabi yaŋɔ. Leegu ma yɛli yindi ka yɛ suhi chɛ ka bibihi maa zom Naawuni ka n chaŋ ti kpuɣi bibihi maa kuna. Ŋuni? Zaɣ bihi piri. Maa bihi ayi m-be nimaani. Ee ka bɔ ka. M bɔri ni m bihi maa yaa ka bɛ garila a bihi maa nimaani. Maa mali bihi di ŋmani bɛ bi bihi pina ayi n chaŋ maa ni pina ayi maa bɛ yi tali ma miliyon dibanu ka a gɔŋ gɔɣiri gindi ka di ŋmani so n nya ma n yɛri bi ŋmaa n foori ti sunsuuni ŋɔ n nyuri ti ni milki to bihi pina ayi ka n taɣi bi chaŋ di ka taali a nyɛ bi shɛba ban bɛ daa ŋɔ ni maa bi so bi chaŋ shikuru amaa bi zaa bi nyɛ bibihi mani ŋɔ n zaŋ ba niŋ tuma ni man mi bia man daa na ʒini do duu ka n bia bɛ sambani ni di pala bɛ mi daa bi yirimi o yi kuli yi bɛ ku di saɣim ka o ku yi n-chaŋ kaman awa yindi laasabu o yɛn labina ma bi malila tuun baŋsim ŋun bala maa bɔya nyɛ o nyɛla kaapinta ka da di maʒina maa n bɔɣiri dari timba market n kɔhira alasan ma de o ni be daa maa ba ka o niŋdi maa yɛlimi Naawuni zuɣu nyama maa a mi o ni tum tuun shɛli daa maa ni o ʒila nimaani n kɔhiri o kpalansi ka nyiri o laɣakara dali maa din ku ʒimi ka o ti kana ti ti ma miliyon pihita O chɛ teela maa kala niŋdi kpalansi. O chɛ o ku yi teela maa ŋun yɛltɔɣa ni ka tuun yini ka o yɛn tumda di zuɣu yaa bihi maa ni di yɛn chaŋ ankara maa ninsala a yi yɛli ni a bia chaŋ kaya yo bia maa ku o mi bahi maa domi kaya yo pala ninsal ni chani ni a ti bo shɛli a ni tooi chaŋ bihi ŋɔ ban chaŋ nimaani Yi ŋɔ la mali tuma. Bo ka bihi maa bo ka Alasan tumda ka tiri ma miliyon pihita Alasan tumbo ka o tumda ka ti ma miliyon pihita maa mi ka ti ma market maa ka o be n bɔɣu dari maa ka tiri ma laɣakara zom Naawuni kuli bɔhim a maŋa a ni na kuli yiɣisi kpe ŋɔ ka bihi maa chani Ankara maa a ku puhi ba ni bɛ cham Ankara maa ka a yo ka bɛ chaŋ maa n zoya n zaniya bɔhim a maŋa ya ka bɛ yɛn gbɛra ma pala maa zuɣu ka a lan zaŋ ba chaŋ ni bɛ ti bahi ma ninsal ni yi kpuɣi niri zɔŋ ni n zaŋ yina tampuli zuɣu ti labila to din ka a niŋ o maa nyɛma ŋun ku paagi Ankara o ka o yɛn kpɛ shɛli bipuɣunsi maa yaa o ku yɛn chaŋmi saati mi ka o kpɛ doo duu o bɔri o o je o o ni dono bidibsi maa mi o chɛri ti bi mi o yɛn ʒi shɛli lɔri bɔ ka bi chɛni maa lɔri bɔ ka bi chɛni maa maa di ŋahima la Ankara mi din mi ka ka n bi ʒi tuun baŋsim chaŋ bee n bi chaŋ shikuru yaa ŋahima Ankara ŋɔ a ku chaŋ a nyɛ liɣiri a yɛ ni so yi bi gɔŋ ti niŋ wula ti nyɛ ka kpaya so yi bi gɔŋ yɛ so yi bi ti nyɛ ka kpaya gɔŋ to ti nyɛ ka kpaya ka ni bɔhiri ya ka yi shini ma ŋɔ a ban ya ku nyɛma a ni ku pahi o zuɣu ka a chɛ ka o daa pahi ka bi chɛ ka bihi maa chaŋ Ankara maa nyɛma bɛ na bi kuna ku nyɛm bi bihi shɛba m ma kele bihi ayi shɛba ban doli ba pahi ŋɔ maa di ku bela n suhu ni zuŋɔ daba ayi abba di bi muɣisi ni n ba ŋuna boo ka di bihi ayi shɛba ban ku doli ba n pahi chaŋ ŋɔ maa lala bi bihi maa bɛ niŋbu zobori ka yi suhu ni boo Ale ŋun ka a yɛri ŋɔ ŋun ka a lee yɛri ŋɔ bee Amiro zaa amiro zaa Gaafari. Ŋun ka a yɛri maa ka man amara. N kala n ti yɔri ti. Ŋun Saha maa di paaya. Bɛ san ka a yɛri ŋɔ bee mani? Nyin ka n yɛri ŋɔ wula ka yɛn yɛli ba? Ka nyini n suba ka yi be yili ŋɔ? Ka a ni ka a ti zaŋ yɛli jaɣinli shɛm ŋɔ maa a sani N doli ku nira. zani yɛli jaɣinli n bɔhi a li maa ka a bi garigi ka n ti a goli Ka goli maa paai, a bi garigi, ka n labi pahi a goli. Lala goli maa dini n-kpi maa, ka a bi lahi yɛli shɛli ka n yɛn puhi. A ʒi daari n-gbe, ka pahi suɣulo n-nyɛli, niri yi kaya liɣiri, ka a sandali yɛn yɛla bahi o maŋa. Di zuɣu a yi ka ka sandami tiŋ puhira m-pahira suɣulo maa, ma ba kpeeri pun nyɛ ma. Di yɛltɔɣa ka ti niŋ gbubi ka a kana a yi ŋɔ ma maŋ ka n yɛli di ko ka a ti yɛri ma pati pati la yili buhi ŋɔ zuɣu bee mi blɔk yiya nim ka niriba mɛri fɔ ka yɛlo yi buhi ka ka di yɛli zuɣu bee pa le pa gravel ka a zaŋ mɛri ma pa pa saa to pa saa tɔfi ka a zaŋ mɛri ma to saa tɔfi A bi nyɛ duu maa din pipi ŋmiri ŋmiri ŋɔ. Maa mi nyɛ saha yinga maa, a mi nyɛ saha yinga maa nyɛ din ŋmiri ŋmiri ʒi ʒiya maa. N daabila a ku chɛ ka ti N ku chɛ ka o yɛli ma, di yɛn goomi. Cho. Ŋun maa lan ku tum ka bi zaŋ o goli goli ti o puo ka o bi nyɛ liɣiri. Di ka bɛ ni paɣa liɣiri nyɛma tuuta nyɛli maa. Paɣa ku nyɛ liɣiri biɛla ŋɔ o o hali niŋdi yɛla yoli. Man yɛla yɛn yi kali liɣiri ka ka na yɛri ba bahiri a maŋ ka chani maa. A ʒiya di saɣiya. To n-yɛn vooi shɛli ni a daa yɛli a Yisa zabiri ni niri ti ku nyɛ zaɣ jia o hankali bi gba ku nyɛla lala niri bi chaŋ. Di ka taali. A bi nyɛ liɣiri ni bi miri n-kuni so zuɣu bee? Ni ʒiŋɔ ka n yɛn yɛ kpaaku to n-nyɛ kurigu niŋ di puuni a di nyɛma pa toli naa dee. Toli naa Yakubu. Toli naa Yakubu. A kpe naa ku bɛn gba. Bee dee. Kaari ka ti mira. Kari naa Adam. Kari naa Adam bi shɛɣu kam pam pam lala. Ee di saha ye bɔ saha ka a nyɛ liɣiri. Ma din kan le ye din kan le bɔ ni o bɔhi ma. Ee o to o bɔha. Ee di zuɣu chɛba ti miro ni gbaali ka ka di bɔhi a liɣiri zaŋ ti a. Ee yɛliba ku yɛliba ka o ʒiya baa ho ho ka a di piri ka o dee. Maa ku tooi chaŋ gba. Ee bi maa bi maa bi maa n daa chaŋ dee Ankara maa. Ma di yɛltɔɣa ka ti ku gbubi ka o kuhi o ma ni ma ti bi wum bi dabili hali ni suŋ. To din ka o ma n da pali maa. Zaɣ bihi maa yɛla ka di o ma ŋun dina yɛla ni ban ban. A gba ŋmari ʒiri pam. A zaŋ a bihi maa daankara maa lan bɔbi yiŋɔ nim yaɣi. Di ŋmanila dee silimiin tiŋa ka bi chaŋ dee bara malibu gba ninsal naan ku zaŋ li dee dee hali gomnati ni chɛ suhuri liɣiri ŋɔ bi mali li ŋmɛri nyɔɣu la. A bi yɛli ma ni a mini o n-kana ka a baɣili ni o kana toma ka a kana ti dee. A mini o bi kana. A mini o kana don bɔ zuɣu ka yɛn kuhiri ka a niŋ naanzuu niŋ a nuu ni mali la nyɛhira ka yɛn naan nyɛhirila. Pa lala ka n tɔɣa maa yiŋ ŋuna di ko n-dam ban bia be Ankara ka ban bihi be silimiin ti. Ma di nyɛ din biɛra maa. Di nyɛ din biɛri maa ʒiya ka bia maa kura ka a nyɛ ʒi shɛli puuni ni yɛn biɛri ma yɔri ŋɔ maa puuni ka yɛn bɛ ma yɔri ŋɔ maa ŋɔ maa ma yɔri man ʒin ti ka wana samli bi ti yɛri haai bɛ so yiŋa ayi ŋɔ ya miri ka a yɛli ma n gba daa dira ma ka yɔmi n daa chaŋ ti paŋdi jahama ka wana maa ka yɔmi ka jahama daa yaha la fin ka a yo man mila liɣiri maa n daa tom yi shɛli la gba Dagbamb yɛn a ti a yi paŋ liɣiri ti yo zee wuma wuma di ka yawa Dagbamb yɛn a yi paŋ liɣiri yo samli bobli n booi samli bi booi samli bi naai a yi ku paŋ liɣiri n yo samli bobli n booi samli bi naai amaa di kuli yɛn bela saha ka samli maa gara gara a pun baɣami yawa a di baɣami ni di niŋ la ka ka ti dee a di vi pam ŋun di vi a di vi garila a di vi garila a da ba man da dasa ko ka chaŋ ti do shikuru ka yɛn lee bi kari maa din ka ara a di vi garila ka lan kɔra din ka ka a ka ti chɛliya yɛltɔɣa gbaliŋ kaman chaŋ chaŋ yɛlo ka ka ti yiriga ti ma bamba na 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 pa o zuɣu ki yɛli ma ma bi zɔri a mini o zaa ha din ma viɛnyɛla ee n ŋɔya hali ka m ma zuɣu ka zuɣu n nyɛ a tuuli bee a piligu ka mira ku diri fiila ka a yi ku yɛn dam biɛla a tiba bɛ ka bini a tib gbaŋa bɛ ka bini man dee mina yi lan yɛli yɛtɔɣa ka a ti boli n tibili yuli din kpe kpari yini buɣim domin yi baŋ ni a ku zaba a pudibili maa ka bi tura jɛri pudibili ni ka di bi zabira man zabiri n tiba maa zuɣu a gba kuli ma kuli ma o tiba a tiba ŋɔ di ŋmaa lura fari Di beni ŋɔ di kari di ŋmaa shɛli to chɛli baŋ ka Naawuni paai man liɣiri ŋɔ Ankara din dee yi Ankara paara yɛn gbaagi mi niŋ duu ka kpara ni ka bɛ ka shikuru bɛ ka yaa ti yuya ka lihiri a ti gbani maa don ma ni yaɣa na nyɛ bia hali ti ʒiya ŋɔ man ʒi nyin ninsali tiba ka di gbangbaya ka a tiba ŋɔ a tiba gbangbaya ka di shinkaafa mali ka di di ka taali ye n mi ni yɛn niŋ shɛm paɣaba maa ni bɛ maa n chɛ ka n fɔ maa ka paɣaba maa yiri ka di ka yɛla mi yaa wumma wumma jɛrigi nyaa a nuu n nyɛ ŋuni ya a bi kaani nobihi gali shɛŋa tooi niŋ gali koma a ŋma ʒiri a bihi maa na kuli a sambu nyiriga yɛmaŋli ka o a sambu nyiriga yi daa da bin ŋma shɛli maa ŋuna di lan da yɛri kpee niri chiri ku yɛn zaŋ mi yɔŋ pihi naa zaa da bin ŋmaa zaŋ ti tima konko a ba kpɛm niŋ dini ŋɔ gba tɔbu di ku saɣaya yi lahi nyɛ yin niŋ ba woi naawuni ni niŋ a barika niŋ yi ni Naawuni chɛ ka yi ʒini ti kuŋ gbuni ka di niŋ ti mahali domi n tiɛha hali ninsal yi ku dɔɣi yi bia yino gba ka bi paɣi Naawuni to nyin mi gba a pun bi paɣirila Naawuni wa doobilahi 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 gɔn beni Na yi gɔri nim bɛ wula na yi gɔri baŋ ba na nyin bɛ Ankara maa bɛ bɛ ye o ba mɔgɔ zaa bɛ Ankara ban bɛ kuma ma ban de to ʒini ma na fariya na ne maa bi nyɛ din ku tooi nyɛ shɛli ni plan ka bi doli la La ni de alahari ka a labi maa bɛ Alahari maa ni labi alahari zaa n yɛn chaŋla oofis Mandee ka ti mali tuma oofis ti malila tuun bihi ŋɔ ka n gba bɔri ni ti fiɛbi ti ŋunbɔŋɔ mi na dabisi dini n na laaba to amaa bi zaa yɛn dolila alahari maa ni plan ka bi kpɛra bi bi bɔri ni bi niŋ binshaɣu wumma ya bihi ŋɔ yaa hoi Puhi bihi ŋɔ tiŋa oi Naawuni niŋ alibarika niŋ bihi ŋɔ ni Naawuni duhi bihi ŋɔ buɣa saa zuɣu wumma Naawuni chɛ ka ninsal dɔɣi bia n yo ka bia maa gba ti yiɣisi na yuya Naawuni gum ninsal kam mahaluchi bia kam ka a dɔɣi bia zaŋ o labi bola zuɣu nyin dee ku zaŋ o labi bola zuɣu a ni ti nyɛla bin kooni o chɛna saɣari bahibu ka bi mali o chɛni mɔɣuni maa oi wumiya yɛn suhupiɛlli maa di ka ŋmai domi a nyɛ ma man bihi ayi ŋɔ yaa ŋun bɔŋɔ ni afis maa ŋun nyɛ di hɛrmani ŋun bɔŋɔ mi Ŋun gba nyɛ de shikuru maa de fiibu masita bin bo nyini. Di saha a yuli maa de booni bo? Bilal. Bilal. Bilal bo? Naam. Bilal. Bɛ yɛli ni bɛ yɛn sabila yuya n-ti MP ka o ti liɣiri maa ka n chani nimaani ka wum yi kuna ka n ʒi n-yɛn guliya to n guui n-je ka yɛn chaŋ ni ma yi chaŋ doli na di zuɣu bɛ ni zaŋ shɛli tali na maa m bihi maa haari nima yi zaŋ ti ma ka n di domi n naba zala zuɣusaa man pun yɛla ni chani shɛli Ayawo, tamsim maa. Man bira bɛ o. Bi puhira. Wai, bi bɛ wula. Wai, ni to ni to puhi yiŋ nim maa. La bɛ o. Man mi ni le yi mini ba nimbihi ni pali taba. Ti mini ba ti mini ba nimbihi pali taba. Yi sabo bɛ le wula ka booni ba. Mira vita bɛ o. Ka le o ya. Bɛ zaŋ a liɣiri ti ya ka yi kana yi bi mali dee bi lahi mali niŋ a yi ni ku kuna maa o dini. Laɣiri bɛ bi zaŋ laɣiri ti ti tuuli maa ti mini o ti ni daa yi bindirigu dibu ka kanna ka nya ba kum daa yɛn ti ba daŋa. N ti ba nim daŋa. Ka Yisa n daa ka laɣiri n sani ka Yisa yihi 2 million ti ba ni o deemi o mini o tuzɔbihi maa ban pirigi ti taba. N ti ba nima. Ha di niŋ ka Yisa ŋun daa ti laɣiri ha di ŋun lee bi bo liɣiri ti Yisa ka Yisa ŋun ti lan bo liɣiri tiri Hadi. To amaa ti ni daa nya ba ti suhu daa bi paligi. Ti suhu daa bi paligi. Bɛ daa ku viɛrigimi. Bɛ ni daa ye neen shɛŋa maa di daa bi ŋmani ti mi ba bee ti mini ba n-yi luɣ shɛli luɣ yiŋga kana. Ka di nyɛla bɔzuɣu? Bɛ nɛma Naawuni di dahim dabili kam laa. Di daa bi ŋmani bɛ ni be luɣ shɛli polo biɛhi suŋ shee ŋɔ nyɛli. Ka di lee nyɛ sambana ni bɛ kaya biɛhigu shee ka gbɛrila sambana ni bee bɔzuɣu ka bɛ nɛma yɛn daɣidaɣi bee bɛ chaŋ maa bɛ kaya tuma tumdi ka bɛ yɛn di bindirigu bɔzuɣu duri ka nimaani. N ŋɔ yaa chɛ ka zaniya ka m bɔhi ya bɛ yɛn ka yi daa lee chaŋ paai ba bee sochira zuɣu ka yi mini ba daa tuhi tab soli? Kai! Di malila nambɔɣu. Bɛ ka yiŋa. Pala maa zuɣu ka bɛ gbɛra. Bani n-gbɛri pala zuɣu. Bɛ ni tooi tumdi tuun shɛli maa, dabili. Bani n-gbɛri pala zuɣu. Haadinima. Bɛ ni tooi tumdi tuun shɛŋa maa, dabilim tuma n-nyɛ li. Saa ni ti mi ka a nya bɛ ni niŋdi halaka shɛli. Duunsi dimdi ba mi. Bɛ ka gbɛbu shee. Bɛ ka gbɛbu shee ka saa ni yaɣi bɛ gbɛra. Robanima ka bɛ mali pandi bɛ maŋa. Ya polo. Ni ka bɛ gbɛra. Shitɔri maa varanda nim maa ni. Naawuni zuɣu ka di mali nambɔɣu pam. Bɛ toon ka laɣiri din yɛn da kuri suma bɛ taba maa ni dari kuri shɛŋa maa. Paawanima, magnet, I mean magnet bɛ mali li mi bɛ vuri li mi bɛ bola mihi loli n-vuri li ka di gahindi kuri bibihi bibihi. Bɛ ni nya Ka kuri zuri bihi piiri maa. niriba kuriti ka mali ba buri ni laa ka a chɛri di chani ni a ti yɛli ma boo. La hawla wala N ŋɔya, quwwata illa billah. n ŋɔya yi ba ʒiya ŋɔ. Bɔhim yo m mini biɛli di toli Naa Sulemani ka di ti kuhi n yuli kpunkpan daani man chaŋla kpunkpan daani pɔi ka di yina ti yiɣisina chaŋ nimaani maa ka a yo bihi ban be nimaani yiɣisi tiŋkpansi kana ka bɛ nina bi nɛma toli Naa Bukari man chaŋla nimaani yaa tiŋkpan bihi ban ka hankali ka ka yɛm ka bi nina bi niɛhi ka hali ni ni niɛhi bari n chaŋ nimaani yaa n ti gbɛri dee varanda nim maa shitɔri maa varanda nim maa ka duu biɛri dimdi ba ka bi ban bɛ nimaani mali yaha maa ka bi mali ba gonda ka zuri kparigiri tabi liɣiri nima amaa ka hali nima bee n da pali maa bi zaaha bi nini ni niɛ niɛ di shɛli ŋɔ maa yi kuna ti niŋ binshaɣu yi ku tooi zuma Di tɛha kpa di polo. One thing lan beni. Ka one thing, two thing, yi ku tooi zuma. Di daa niŋla daliri ti daa mɔndimi gba n-daa yɛli yee ti ni tooi ku nya tuun shɛli ti ba ka di tooi yihiri laɣ bihi tiri bɛ ʒi kamina ka n ku ba bɛ ku tooi yɛli English hali one word. Wai ʒiri ti daa mɔŋ mini ku yɛli ni fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you a mi fuck you gbunni. Fuck you. Vanyuriba yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ʒiri ka a bi chaŋ shikuru. Muna za bi chaŋ shikuru. Ti daa mɔŋ mi yɛli ni fuck you. A ka yi ma na I will fuck your mother. I will fuck your father. Ti daa mɔŋ ni wum silimiinsi shɛli yi saa a bi wumdi pirigili. Oh, sorry. Ya bi wumdi pirigili. Sorry. Ka ŋun ti yɛma ni bi ʒi n ŋɔ yaa piɛlli yɛlim ba ni nyɛ ninvuɣu so ma ba bi bi mi ma Naawuni zo yi zo maa zaŋla liɣiri tin ya. Ka yi kura ni ti niŋ ma fɔmbilim, yi mi pɔri pam. Yi pɔri pam. Yisa nyɛma yin liɣiri maa tima ka n kuli. Daa zuɣu m bi je liɣiri maa m bi kuna. M ba, wumma, ti ni ni bi ti ba bee ti ni ni bi lan ti so, so ku tooi lan ti ti. Nyɛ ma hali maa ŋun bɔri o kpee. Ma hali maa dɔɣi A ni di taba. yɛli ni a chanila MP so sani maa, bani n-sani ka MP MP nim maa sabi bee yuya, ni bi sabi yuya ka bi tariti liɣiri. A ni chaŋ ti Ni ka n di yɛn chaŋ a ni maa. bɔhi MP maa o ni yɛli a ni nyɛ ninvuɣ so Ghana. Bana ban tuma ni Di mi zaaha, di mi zaaha, shikuru maa m ba. Eh, yi waya, eh, eh, biɛli, ka n baŋsi ka baŋ, ka gana a nyɛ ninvuɣ so, di mi yɛn chaŋ dahin shɛli, bɛ yɛlila ma nya, Halima daa kuli yɛli ma, ni o yi chaŋ o leela Speakers of Parliament. Speaker of Parliament, a mi o nyɛ ninvuɣ so. Ka o lɛbiya? O, o lɛbi, o lɛbi, ma bi chaŋ di daba ayi. A bi ʒini Denizli, a bi ʒini Denizli ka ni tooi leei Speaker of Parliament. Ŋuni bi ʒi Denizli, ka o mali hankali shɛli a mali li. To o mali hankali shɛli. Eh, waya piɛlli, a bari a pini zumi. Dini n-nya bihi ŋɔ maa bɛ ni ti bɔri ni bɛ zuma zuɣu shɛm maa. A bo ka n bari a zu ka yi yoli. Ya bo ka n bari a zu. Kaman ka o daa zu. Amaa yaa, daa ŋɔ bɛ daa mini karo gili luɣili kam. Alhaji Mera daa yooi sama hali ka o ti kpi. Alhaji Mera n-gba yooi o sama pumpɔŋɔ. A ŋmari shili pam. Sama ya tima ka chɛ. A chɛba, ya a na ka bihi maa sabi. Bɛ chaŋla kara kunna ka n da ba haaji mini o tizɔhi maa. Ka ti bihi maa mini yi zaa ha nyɛla fɔŋ ŋɔ nima. Ya bihi maa mini bambɔŋɔ mini dee haaji nima bɛ zaa be nimaani ka bɛ nyɛ nima ka mi yaa ti paai Dagbaŋ ti zaa ha bela fɔŋ yiŋga. Ka yɛn kuna la ka bɛ zaŋ liɣiri zaŋ ti ya zaŋ ya ti tima. Ka yi kuna n mi n beni maa ka yi kuna n ʒila bɔrɔbɔrɔ kpulaa yili kpalim bɛ kɔhi nuu la kɔŋko ti tima la. Ka yi ti kuni la ka bɛ zaŋ liɣiri maa zaŋ ti ya. Yi kuna maa ya ni tu ni yi zani ka yiŋ maa ni ka yi di yɛn zaŋ tima ka gari. Ka ŋuna ka n yɛli ka wajira bi nya ka bi baŋ din ni kpɛm. Wumma wumma hali ti be luɣ shɛli polo ti ni be luɣ shɛli polo bɛ tooi mirina nimaani soldiers ni Maa mi gba di yɛli ka di wumma maa mi ni bɛ ku tooi miri ya. A nya n yɛli ka ka viɛbili viɛbili ʒiya shɛm a viɛbili bɛ ka bum di gbiɛɣu. O mi diri bindiri suma pam ka o daa dila wahala. Ya yili ŋɔ zaa daa mɔŋla bɛ puya ka ti gubi n-lihi bihi maa viɛnyɛliŋga. O bi chɛ bihi maa jɛli ti yaa ni o nyɛla doo. Ti mi gba bi yɛli ni doo n-nyɛ o ka chɛ bihi maa jɛl o. Ka ti di wahala n-lihi bihi maa shikuru viɛnyɛliŋga ka bɛ chaŋ ka laɣiri pam di yi lihiri bia shikuru. Ma ka jilli ka a di yɛn kpuɣi na ti lihi o. N lihi ba viɛnyɛliŋga m-bo doo shee viɛlli n-ti ba n-chɛ ka ti zaɣa be bɛ ni. A bia kpe duu bee o daa bi kpe duu ka nyin lari ŋɔ a bia bi kpe ka a kpe nti yaai nyinvɔɣu doya gbihira ka lahi lihigu ka ti daa lihi bihi maa. Man yaai nyinvɔɣu doya. Amaa yɛn kpe duu maa saha shɛli maa ka a noo yi bi kuna bee a binkɔbigi bi kuna a ni yi m-bo dɔɣu ni a bɔri o shee. A dahin shɛli binkɔbiri n-nyɛ a bihi maa, a dahin shɛli ariziki m-bala. Kpaŋ ma maŋa ka a niŋ a zaɣa niŋ a bihi ni. Oo, n noo yi yi ka bi kuna ni bo o shee, amaa m bia ŋun yi ka bi kuna yi yɛn n nyiri vɔɣu do A yi yɛli a nyiri vɔɣu do duu, a bi mi ni a bia kpɛna. Piɛnli. Paɣa m-mali hankali Wula? ti shɛm maa. A paɣa n-gba ma tu ni nyiri vɔ yaɣu. Ka ti di wahala leei bihi ka a ti bɔri ti Yɛtɔɣa pasi pala nyaanzu. Ka a paɣa ka o gba ma tu ni nyiri vɔ yaɣu. Chɛ ka o baŋ ni ti ni daa nyɛ bia yisa ti sunsuuni ŋɔ zaa ŋun daa mini Dajaa gba. Nyini. Ka ŋun du ka shinkaafa mɔri de Biɛli. biɛli daa doya. A du. Ma mi lahi yɛli ka ŋun yo bia school fees gari Ka o kpee. o ti zaŋ de bihi maa de duri maa kuuni maa kuuni maa daan duri maa a ni daa mi lala duu maa pa n chɛ chɛ ka a daa ban chaŋ ti chɛ mɔri Mɔri na ti pilli. Ka yɛwula yɛ bihi maa jɛmbi ma ni N maa bihi maa dɔni. Ka yɛwula yɛ bihi maa jɛmbi ma ni maa duri. Doo bɛ ti yiɣisina yɛ bin de bin di takaa bin yi takaa. Doo Bia nyin daa zaŋ bia n-chaŋ ni a kaari a bihi bɛ shikuru m-bɔhi chicha ni nya nya hal mi wuhi a ka bɛ maa di nyɛla a paɣa ni gbaai ma ti niriba yaɣa maa. O bi tu a maa niriba yaɣa yɛlimaŋli Ka ka o ŋɔya. zaŋ Yɛlimaŋli ni mi lan Ka ŋɔya. Ka yiŋɔ Eh, n kanna n kanna bɔhi yiŋa ka yɛn Eh? bɔhi yiŋa ka yɛn bɔhi a paɣa. Bɔhima bɔhima. Bɔhim. N paɣa n yɛla ni n chɛla bihi maa zaŋ jɛli ba bee. Eh, ka Ŋuni? Mani. N paɣa eh? M mini o man daa doya m mini o daa doya ka n ti yuli. N yɛn bɔhimi yaa. Daa maa. Ka a zaŋ maa ti kɔhiri ti la paɣa. Eh, m malimi. Di ka mala. Bia daa na ʒi A yi chaŋ ka ka yɛli a bia zaŋ daa ʒi kunima ka a vumsi laɣiri a vumsi laɣiri niŋ o surugu ni ka yɛli ma ni di kani. N daa ku yɛli bihi yɛn dala bukunima o yɛn yimina zani o yɛn kalima ka ti zo n-gili n bo laɣiri shee n-da bihi Ka bukunima. a mi hali maa o ni daa chaŋ forest o daa mi ku chaŋ ti kunna ka ʒi kpalim bi kɔbishii ni pihinu na ti tima. To laa kɔbishii ni pihinu maa zuŋɔ a di bi bɔri ni di leei miliyɔna ka a deeri a. Ee bia la ku tooi yɛn nyaŋ ma chɛ ka ma zaa ba maa n paɣa n paɣa o ba Jɛri daa kani. Jɛri ban daa di jaŋ shɛm. Ala di jaŋ. Jɛri ban daa di jaŋ shɛm. Bɔdi sika ha di kani. Jɛri ban daa di jaŋ shɛm. Ni n boye be dinni. Bahi yoli n be dinni. Tii n ʒe yili ŋɔ di A jɛn a bi a pa kpɛ ŋɔ jɛm n daa kpi. Ara yɛli yaa n'a ku zaŋ nahu n ti mali kuli maa ka guna ka paɣa ti jɔ kum. Ka ka mi ba chaŋ Ni jɛm kuli maa malibu nyɛla niŋ bindirigu Ka taali. Mama Man daa zaŋ a ti fi mi so bɛ mi fi ka ara. Mama maŋ chaŋ kala yɛla. Ka ka ni ti jɛn liɣiri. N daa dila via. Ka zaŋ a paɣa naa N daa mɔŋla puli ti da yuli zuŋɔ. N daam man daa yɛn ku kɔhi nahu. Ara mali la tɔma ta. Mama maŋ yɛn ku kɔhi nahu. N chaŋ ti mali n deei kuli ka shikuru fiisi yom nyaŋ ma. Yɛn mi ku zaŋ piɛɣu n chaŋ ti mali deei kuli ka kuna ka n bia shikuru fiisi Zuŋɔ di mi ti mi Zuŋɔ deei n mi daa ti yɛli lala maa ka kɔhi n niɣi bibanahi n niŋ wula n zaŋ yuli bihi ŋɔ ka o chaŋ shikuru. To Ka bɔhimi kɔhi wajira bɔhimi wajira. bula a wajira bula ka Naa chaŋ ti niŋ mali kuli alibarika niŋ. niŋ. Di chɛ ka ti O piri ŋun daa wuhi sora Marafa ŋmɛ yaa a na mi zaŋ mi yɔŋ pia ka ti chaŋ kpi pɛnti N ti ŋmɛ marafa. Bio ka deebo. Ka jɛ yuli. Ka ŋmɛ ba. Ka jɛ yuli. Din daa ku jɛ ka Ka zuŋɔ yuli zuŋɔ yuli n zaya Ka la zuŋɔ ma dimli. chɛya dam bula ka ti dan chaŋ ku yiya ka zaŋ nahu n ti lo ku yili ka ninvuɣu yɛri ka a ti ŋma nahu maa jɛbima jɛbima n chaŋ ti ŋɔ yoli Ka ka di ka binshaɣu ka Di bɛ ka pa maa sɔŋsi yira ni nima kuli malibu yaa di pun ka anfaani zaŋ ti ti niriba bɛ mali kuli ka nyɛ liɣiri yo yaŋɔ ti bi maani kuli ka nyɛ liɣiri a yi mali kuli pahi a chɛ yɔri sama a yi mali kuli maa naai yaa yin daa yɛn chaŋ ku bi puhigu man mina n daa chaŋ ee yaa chaŋ man bihi sani n ti haya loori ni yɔŋ pina ayi n lan zaŋ gili n puhi ninsali kam ŋun daa kana ti mali kuli maa kpamba maa viɛnyɛliŋga n bala ka yaa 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 chɛ ka ti niŋ nia yaa din yɛn zaŋ chaŋ ti mali kuli bee din yɛn zaŋ chaŋ ti ŋmɛ marafa buyi ka nyɔhi yina ka ŋmɛ lunsi niŋ binbɔnnim maa a bi so ŋun beni la ka a kpaŋ a maŋa ka a kɔhi n nya shikuru viɛnyɛliŋga ka bia maa chaŋ ti ʒi o To ŋɔ yaa maa nima miya yi bi deei liɣiri maa yɛn dabila yino. Wai! Wai! Hey! Hey! Hey, chaŋ chaŋ! Chaŋ bin kɔrɔ! O mali sojɛnima! Yi bi deei maa Dabila yino. N deli ni kuna. Kuna bɛ be soli kanna. Wai! N daa dua paya. Yeah. Aba. Let's rock, baby. Nang maya eh, nang maya darang palam. Nang maya eh, nang maya darang palam. Nang maya, nang maya, nang maya darang palam. Nang maya eh, nang maya darang palam. Nang maya eh, nang maya darang palam. Nang maya eh, nang maya darang palam. Nang maya, nang maya, nang maya darang palam. Nang maya eh, nang maya darang palam. Wai, maraba. Maraba, kpɛmina. Maraba. Yi zaŋla tooni na bee wula lee bala? Yi maraba. Ni gɔrim. Na ka gɔrim bɛ wula? Ti daba ayi. Hali loori n zaŋ ya na. Loori yɛlo yɛlo ka ti chana. Yɛlo yɛlo. Ka yɔ yɛlo yɛlo bi bala. Zaɣ yini ni. Ka dini n lee va yi ŋɔ? Ya ihi yaa bi yihi nɛma zali daankara ŋɔ yaa bi yihi zali. Ba bi bi yihi nɛma dini n bɔŋɔ ka bi ku zaŋ kpɛ. Yi baaji nim ni ku nyɛ shɛli ŋɔ. Ti bi tooi nyɛ laɣari too di zuɣu ti ma ka n gba zaŋ chaŋ ti tooi sa sambani ni. Yi nɛma bɔŋɔ. Ba binshɛɣu ka dinni. Binshɛɣu ka dinni. Yi sɔŋ li liɣiri banki ni yi zaŋ ni mobile money ka yaɣi yi liɣiri. Man ka foon balli nti zaŋ ni mobile money ni ti ka laɣiri ti laɣiri n-ku bala ni baaji maa. Bɔbisi ayi ni gɔro zuɣu liiga ŋɔ maa gɔro zuɣu tuma ka a tumda? N tam nɛma kaman n paai n zaŋ niŋ baaji maa kuna maa ka nɛma. Ka bɔ m-bɔŋɔ? Nɛma maa shɛli m-bala puli m-bala. Ka ŋɔ? Ŋun lee zaŋ li ti amaa ka da gɔri yino. M ba n ŋɔya ti ni daa chaŋ maa ka n ni daa be du shɛli ni maa ka saa daa ku mi dahin shɛli pam saa maa ni mi ka ti duri maa kpe ka man yina yaa nti chani ginda kum mi daa yɛn tima mi daŋa ka n nya nachimbila so n-su o laɣiri yo o tima tuusiri ka n chaŋ ti da bindirigu ka nachimbila maa yɛli ni tɔ ni o yɛn tima ŋɔ ni sheela ti ku chaŋ o duu Maa mi daa bi mi ni yɛn niŋ shɛm ka mi doli o chaŋ o duu m-baai ni ti chaŋ dabba awɔi n-daa be duu maa ni ka bɛ zaa yɛli ni chɛ ka bɛ niŋ ni ka pahi kpalim pihinunu ka di niŋ tirisiri tirisiri ka maa mi saɣi ka bɛ toli kparakpara ka bɛ tom toma labina di daba shɛm ka bini ŋɔ maa kana laa ŋɔ. Munira, a gba zaa Dindali neei biɛɣu saara a mimi yaha. M ba ti ni daa paani dahin shɛli maa kaman bɛ mi ni yɛn gbe shɛli polo ka daa ku chani ginda ka do so ti yɛli ma ni o malila biɛhigu shee ni ti cham ka o ti zaŋ ma na ka ti daa chaŋ. Di zuɣu m mini o ni Ihin ka bɔ niŋ? Nim ʒee mini su ku tooi dɔn baɣi taba ka di daa kana laa maa. Munira nakɔha n-nya ka nim ʒee mini su ka a be haari nim bɛya. M be a dini maa baŋ ŋuna ti ni daa ku paai tiŋ maa ni dahin shɛli biɛrim maa yaɣiya bɛ daa kpaya bɛ kpabu ka ti gba kpa ti kpabu. Di daba ata kaman ti yi chaŋ n-chaŋ ti baŋ bɛ ni be luɣ shɛli polo m-baai ti chaŋya ka bɛ ti mooni ni Julelee, Julelee kaman bɛ ni mi binshɛɣu bɛ ni yɛri maa ka bɔhi sistansi ɛhɛn dina ka sista maa ni yɛli ni tayiɣa tayiɣisi m-baai ka ti ni baŋ guui chaŋ ti chaŋ ka di ti nya m biɛlinima ka bɛ ku bu ba hali ka ti guui doli ba ka bɛ zaŋ ba chaŋ Kwale. N-ti ŋme ba n-zaŋ ba ŋme n-ku ba ka kpa ba n-labi kom maa ni. Di zuɣu bɛ lan kani bɛ kpiya. Bɛ bihi nyihi nyihi bɛ maa ti ti zɔbihi maa mi ti. Halima, ka bibihi maa mi yaɣi zaŋ ba niŋ zomiya Naawuni tole kpaŋ ya maŋ yihi ba mi ti ti. Munira, bɛ ba. Ai ti ni daa paai maa ka bɛ kpabiri ka ayo bihi maa bibihi maa ka bɛ yɔri ba ka ka gba zaa daa chaŋ ti zu bibihi maa nti zu laɣiri m-paai li ka ka bɛ gbahi ba ŋme ŋme ba. Ka bɛ bu ba bee ka bɛ ka bɛ ka bɛ bu ba bee ka bɛ. Bɛ daa bu ba mi ka mali ba chana ka bɛ suhu mi tiya ni bɛ ŋme n-ku ba ka bɛ ŋme n-ku bɛ gba zaa. O ko n-bɔla man bihi n-tima bɛ bihi ŋɔ maa n daa pun bi lo n so daa pun bi yu bɛ chandi maa ka a ni bi chama bee ka lala bɛ ŋmaa ni sani ka m bihi maa paai man na. Maa sani ka di yina o ni daa chana n daa yɛlimi ka a shiri a bi garigi zunzuŋ o ni zaŋ ba chaŋ ka di ti paai ti shɛba maa yaɣa ti kuna. N daa gbari lan yɛrila n yi suri so di tuuri n so paara n yi sala mi nyɛ wula a bi mila doo ŋɔ yɛltɔɣa bom n bɛ shee tima a maŋmaŋ kpɛm loori n chaŋ Ankara maa ti bom bɛ shee tima. Di zaa bi yihi yanchi daaya maa ka chɛ dini bala din bala maa na ti lahi zali ti ka wula yi ban zaŋ puya maa kuli bi yinsi bee wula ka yi gba lahi zaŋ maa. Amaa gba di yi siri n zo tim yi ba bi ka mali li kuli bi Ti niŋ bi yinsi. nya ŋun su puli maa. Wai Naawuni n daa bi lahi. N zuɣu biɛɣu yooy! Bɛ daa pun yɛli ma, bɛ daa yɛli ma ka m bi wum, bɛ daa yɛli ma ka m bi wum. N kpali ni saai, n zuɣu biɛɣu paliya, ti di dɔɣiri labira, ti di dɔɣiri chɛ ka a yaa yo. Ti di dɔɣiri m-bahi ti labiri kaya yo. Ti di dɔɣiri labiri forinsi ni. Garafi chaŋ shikuru. Bɔhimbu tuma. Garafi ni bo duu ti a ka a gbɛra. Yaa lan nyɛ ni tahi laɣijira. N nya yɛn di ka dɔni shɛm ka n naan dɔni. Jilo ee jilo ee hadi ee jilo ee jato ee jilo ee munira jilo ee halima jilo ee munira jilo ee tiramo ee jilo ee Tarafi Tarafi Jam shukuru Tarafi jam shukuru Tarafi jam shukuru.